glacé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine, en cet affront mon père est l'offensé et l'offenseur le père de Chimène. Que je sens de rude combat, contre mon propre honneur mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine, faut-il punir un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine, m'es-tu donné pour vengeur mon honneur, m'es-tu donné pour perdre ma chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir, tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans enfance et chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dans mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus penser ce bonheur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, songeons du moins de l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat, ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur, comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà trop de négligence, courons à la vengeance. Et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine. Puisqu'aujourd'hui mon père est offensé, si l'offenseur est le père de Chimène.